เราจะพาทุกคนไปลองฟังคำตอบกันกับอีกหนึ่งสุดยอดฟันด์แมเนเจอร์จาก UBS Asset Management แล้วก็จะมาร่วมพูดคุยกับทางคุณวิเวียนกันต่อด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้ลองไปฟังมุมมองดีๆจากคุณปินชื้อ Head of China Equity Managing Director จาก UBS Asset Management กันก่อนค่ะFirst, we would like to talk about the Asia market, and basically, we have stated many years. We think that China is going to be a separate asset class, even though it's grouped together with emerging market at this point. The reason is quite simple. China is too significant to be, grouped together with other asset classes. If you look at the Chinese economy, it's the second largest economy in the world, and bigger size than Japan, and it's behind the U.S. market. But Japanese equity is a separate asset class. China definitely will be a separate asset class as well. The scary thing about China is that even though it's number two, it's still growing very fast, and in a lot of industries, China carry significant global market share. I was listening to a seminar or a conference by a European company. Basically, they're talking about the implication about the recent trade agreement between Europe and China. And he said that it's going to be extremely significant, and China is just too big to ignore. And he made one interesting statement saying that of the global chemical market, China is going to be 50% of the global chemical market in about 2 or 3 years' time. So, in physical economy, China is so significant. So in the asset market, China, I think, will be very significant as well. And so, if you have not invested in Chinese equities, I think it's already a little bit late. And as far as I'm concerned, investing in Chinese equities is not a matter of if, it's just a matter of when. It's a matter of how much. And the Chinese A-shares offers abundant opportunities. We have invested in Chinese A-shares, China A-shares since 2007. And so more than 13, 14 years, and we have seen how the market evolved, and we have basically lived through the the ups and downs, the huge ups and downs in the market. But we have done very well, and since the inception of this Asia product, we have delivered more than 16% annualized return since the inception. And so the Asia market not only offers a lot of alpha opportunities, but in reality, it actually offers a lot of absolute return opportunities as well. Otherwise, we would not be able to do as well as we have had. And also that even though the Chinese market is becoming bigger, Chinese equity is becoming more important, from the global investors' perspective, I think they're still underallocated because of the lack of knowledge, because they have not invested in the market for a long time, so they are still not very comfortable. But what we are seeing is that more and more interest on the part of the global investors, and Chinese equities, Chinese A-shares are just becoming too big to ignore. And we all know that China A-shares are starting to get included in the MSCI emerging market benchmark. But if they're going to be fully included, the A-shares will become much bigger component of the benchmark. And of all the Chinese equities, A-shares and non-A-shares combined, they're going to be close to 40% of the emerging market index. And so, which is why I think that in the long run, the Chinese weighting is only going to go higher, because the Chinese companies continue to grow by leaps and bounds. So, which is why that I think in the long run, Chinese equities will be a separate asset class.
And over the years, we have seen, Chinese A shares becoming more and more institutionalized. This is a chart showing that, a retail portion in the Asia market used to be much higher, but now it's less than 50%, and which still, very high compared to developed markets. Developed markets, the retail portion probably between 10 or 20%. So the Asian market at this point still very much, actively participate retail investor. But over the long run, it's going to be more institutionalized. And the Asia market is a very different animal from other markets. It has very low correlation. It's driven by its own dynamics. And another benefit of investing in Asia is that the Asia market is actually extremely liquid compared to the Hong Kong market. And for large institutional investors, you can implement sizable amount of money quite easily in the Asian market. 500 million, $1 billion, you can do it within a day or two. Not a lot of other markets you can do that. And so I think that actually is an additional benefit other than the low correlation with other markets. In summary, we believe that Asia is a strategic assets instead of something, tactical assets that you only invest for a period of time, then you exit. We think that Asia is really a strategic assets simply because the Chinese economy continue to gain significance in the global market. And also, we believe that the Asian market offers abundant alpha opportunities, absolute opportunities, and the Chinese economy is becoming more and more diversified in the sense that we have a few giants, but we also have a lot of other good opportunities. So that's why you can really have a diversified opportunity, diversified portfolio exposed to the Chinese economy, unlike some of the other emerging markets that you basically have one or two companies dominating the market. It's hard for those markets to become a separate asset class. I think, in one sentence, I think they should stay invested. Obviously, Asia overall has done very well last year, and some of the sectors have done even better. So they have, increased in prices significantly. But if you look at the overall market valuation is just a little bit above its, last 10 years historical average, right? So the overall market is not so inflated or so overheated. I think in the Asian market, the interesting thing is that you are either hot or you are not hot, right? So for a lot of sectors, they were extremely hot, but other sectors, basically didn't participate as much as some of the hot sectors. But we believe that you can find quality opportunities in those not so hot sectors. So that's why we believe that at this point, even though some of the sectors have done very well, the overall market is not overheated, and there's still plenty of good opportunities for long-term investors. So we are actually still actively deploying our money into the Asian market at this point.และนี่ก็คือมุมมองของคุณปินฉือนะคะซึ่งเป็น Fund Manager ค่ะที่ actively นะคะหาผลตอบแทนในตลาดหุ้นจีนแล้วก็สามารถทำ performance ได้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าประทับใจทีเดียวนะคะคุณปินฉือมองค่ะว่าตลาดหุ้นจีนนั้นเนี่ย too big to ignore แล้วนะคะตอนนี้ก็คือใหญ่มากเกินกว่าที่เราจะไม่สนใจได้แล้วนะคะหลังจากนี้สัดส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจะมีนักลงทุนสถาบันทั่วโลกนะคะจำเป็นที่จะต้องเข้ามากระจายการลงทุนในตลาดหุ้นจีนมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เนี่ยโครงสร้างของเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะคะให้กับหลากหลายบริษัทขนาดใหญ่ที่บริษัทขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยก็มี liquidity หรือมีสภาพคล่องมากพอนะคะที่จะทำให้การกระจายการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่คอนเฟิร์มค่ะว่ามังกรเนี่ยนะคะไม่ได้ใหญ่เกินไปที่จะบินได้ค่ะคุณปินฉือบอกไว้นะคะว่า
ไม่ได้เป็นคำถามว่าตลาดหุ้นจีนจะไปต่อหรือไม่มันเป็นคำถามที่ว่าหุ้นจีนเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนต่างหากนะคะจะไปต่อได้ไกลอีกขนาดไหนนะคะคือยังไงก็ไปต่ออยู่แล้วแต่ว่าจังหวะเวลานะคะแล้วก็โอกาสที่อยู่ในตลาดหุ้นจีนมันมีอีกมากมายมหาศาลเราเองจะมีวิธีในการหาโอกาสตรงนั้นอย่างไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมในมุมของการลงทุนหุ้นจีนนะคะกับคุณวิเวียนเงิง Equity Specialist จาก UBS Asset Management ค่ะอยู่ในสายกับทีน่าตรงนี้แล้วนะคะ Good afternoon ค่ะคุณวิเวียน Hi, good afternoon. Long time haven't talked to you. Yeah. I hope are you doing Able well? to go to Bangkok. Oh well, yeah. Yes. So right now we have one question from the audience. We would love to ask what is your view on Biden administration regarding the geopolitics between US and China? Yeah, so we do think that the US-China relations are still going to be one of the key risks going forward. And we have said that, that this US-China tensions are going to be here to stay for a long time. They're not going to go away anytime soon. There's going to be some calming period when Biden takes over because he's going to be focusing on domestic politics. But we do think that the China issue is something that the Republicans and the Democrats do agree on. That's one thing that they do agree on, that they want to be tough on China. So we continue to see it as a risk going forward. But there are good things that come out from this because, for example, you see that China is now really focusing on being able to substitute the imports, being self-sufficient in terms of their IT, in terms of semiconductors. So it's not going to be in the short term, but they're going to continue to work towards that. So we do see that even though there are, these tensions, there are actually good things that come out of it as well. โอเคค่ะก็เมื่อสักครู่ได้ถามคุณวิเวียนไปนะคะว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนผ่านผู้นำมาเป็นคุณไบเดนนะคะมุมมองต่อเรื่องของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยดูจะเบาบางลงบ้างไหมนะคะแล้วเขายังมองว่าเป็นความเสี่ยงหรือไม่อย่างไรนะคะซึ่ง UBS ก็มองว่าแน่นอนนะคะว่าความตึงเครียดสงครามการค้าเนี่ยของจีนกับสหรัฐน่าจะยังคงมีอยู่นะคะตอนนี้แค่เป็นเหมือนแบบฮันนีมูนพีเรียดนะคะที่มันอาจจะบรรเทาลงบ้างในระยะสั้นนะคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยทั้งเดโมแครตทั้งรีพับลิกันเองก็มองตรงกันนะคะว่าจีนเนี่ยอาจจะเติบโตเร็วแซงหน้าสหรัฐเกินไปนะคะก็ทำให้เรื่องของสงครามการค้ายังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะแต่เขามองในมุมกลับกันนะคะว่าจีนเองเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้แล้วก็พยายามปรับกลยุทธ์ของจีนเองนะคะมาพึ่งพิงเศรษฐกิจในประเทศมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก็ลดการพึ่งพิงสหรัฐมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วประเด็นเนี้ยเขาก็เลยมองว่ายังเป็นความเสี่ยงแหละแต่ไม่ได้มองว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเป็นแบบเหมือนความเสี่ยงที่เราคาดการไม่ได้อย่างนั้นนะคะสุดท้ายมันก็กลับมาอยู่ที่พื้นฐานของเศรษฐกิจจีนค่ะว่าเขาเนี่ยปรับตัวได้ดีขนาดไหนซึ่งเราเห็นแล้วนะคะว่าหลายๆบริษัทในจีนเองก็พยายามที่จะลดการพึ่งพิงเหล่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าทำได้ดีมีโอกาสเนี่ยเขาก็จะเลือกลงทุนในบริษัทเหล่านั้นด้วยนะคะคำถามที่2ค่ะFor the second question, what should be key factors that who investing in China should keep an eye on this year? This year, well, so we've covered that risks, the US-China tensions. The second risk that we think is a lot smaller is the risk on liquidity, which means, for example, PBOC pulling out liquidity and trying to calm the markets. But we do think that, they will remember that in 2018 when they tried to deleverage, that it actually did affect the markets at that time. And that will be, they do a trial and error, which means they learn from that. And then this time they have said that there will be no sharp turnaround in policies in terms of, kind of deleveraging, which means that it will be more of a gradual process. So in terms of that, we are definitely thinking that that's the two key risks. Okay. And then on the other hand, in terms of opportunities, we think that China is going to be a long-term opportunity, as you heard from Bin, that there are still many good companies, that in A shares, there has been companies that have done very well. So you're either hot or you're not in the A shares. So which means that we can actually be looking at
looking at laggards that we can actually be investing in, which is what we have been doing. We have been working down our cash and investing in companies that are laggards, that are less appreciated by the market, but yet they're operating momentum, which means that the company is actually able to do much better than what the expectations of that the valuations are currently reflecting. So that's what we are focusing on. And we do think that China is a long-term story, that there will be more investors coming in, and that even during this year, we have seen that how the Chinese government and the Chinese companies have been able to deal very well with COVID and have actually been proven that and proved themselves to be quite efficient in dealing with the illness. Okay. Thank you so much ค่ะคุณ Vivien. Sure. Yeah, thank you. It's pretty all about the China question. So say goodbye to you here. Thank you so much ค่ะ Okay. Bye. Okay. Bye. ค่ะก็สิ่งที่คุณวิเวียนได้บอกเราไว้นะคะถามว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่เราต้องจับตามองนะคะในปี 2021 นี้มี2เรื่องแรกพูดไปแล้วก็คือความเสี่ยงระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะเรื่องนี้ยังคงมีอยู่ส่วนเรื่องที่2สำคัญไม่แพ้กันค่ะก็คือเรื่องของปัญหาสภาพคล่องในจีนเองนะคะก็ต้องจับตาว่าทางการจีนเนี่ย PBOC เนี่ยจะมีมาตรการในการดึงดูดสภาพคล่องกลับเข้าไปเนี่ยอย่างไรกันบ้างซึ่งทาง UBS คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นรุนแรงอย่างปี 2018 ที่เกิดการ deleveraging เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะคะเซไปมากพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะลงทุนในตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะต้องติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดแต่อย่างไรก็ดีเขาไม่ได้มองว่ามันมีแค่ความเสี่ยงค่ะมันยังมีโอกาสซ่อนอยู่คุณปินฉือก็ได้บอกไว้ในวิดีโอเหมือนกันนะคะว่าเขามองว่าจีนเนี่ยมันเป็นlong story นะคะก็คือเป็นโอกาสในระยะยาวมีโอกาสการเติบโตอีกมากยังมีบริษัทยังมีกิจการในจีนที่หลากหลายมากนะคะที่พร้อมจะเติบโตไปกับเทรนด์ใหม่ๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าปรับตัวได้ดีนะคะให้เข้ากับเรื่องของโครงสร้างพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะซึ่งในมุมของ UBS เองเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการเลือกลงทุนแบบตัวกิจการเองหรือว่าใช้ bottom up approach นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะพยายามทำการบ้านค่ะหาดูว่าบริษัทไหนธุรกิจไหนของจีนนะคะที่ยังมีโอกาสการเติบโตในเทรนด์ระยะยาวแบบนี้อยู่เขาก็จะเข้าไปลงทุนนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องมองแยกกันนะคะความเสี่ยงของตลาดเป็นเรื่องนึงแต่ว่าภาพรวมของโอกาสการเติบโตทางธุรกิจเนี่ยคือสิ่งที่เขามองหานะคะอะไรที่มีโอกาสการเติบโตแล้ว valuation ยังไม่แพงนี่คือสิ่งที่เป็นคอหลักของทาง UBS ที่จะเข้าไปเลือกลงทุนนั่นเองนะคะนี่คือภาพรวมของจีนที่วันนี้ทาง UBS เอามาฝากกันค่ะ